Ka sopi deitah te ho, tunin jong houlimna chomcha khat ana nei u hitin, Pathen ni ahi toh kilhonin, i dinmun u hi i vet na ahile, adehset a gamsung dinmun le thusoh, thu le la ho i vet le kipana ding himhim umlou ahi. Hinla tunin Pathen lekhabun, Philippi bung 4 chang 4 na hin, nangho Pakai a kipah thanom jingin umun, tikit leving a kipah thanom jingin umun ati nai. Kipah theilouna dinmun, kipah theilouna thu le la tamtah lah a iti kipah tah a hinkho kimang thei ding ham? Minu mipan acha damlou jeh a kap kap jing chu adai un, Boi, nui tang, tin nuisah tei din agom in ahi. Ahile anu le apa chun angailut lou jeh ham hiche naosen chu? Athohnat chu athohnatpi lou ham, athohnatpi e. Hiche jeh a chu kacha hi, minu mipa chun kacha hi, kidai hen lang, hung nui hen lang, chomkhat beh ana thoh lel hi haimil le ati ahi. Pathen in achate jong hi ilunggim nau, chuteng le ilungkham nau, inat thoh lel nau, ihaimil diu hi ati nai. Aman aseinom pen chu ipi ham itile, keiman nakhankho diu kagel nai. Nangho kipah thanom jingin um uvin. Ajeh chu nalungkham behseh uva, nalungdon behseh uleh nahinkho jing u jong nakisuhset diu ahi. Tahsa le lungthim a jong dammona nanei diu, hinkho chomlona a jong nanei thei u ahi, ati ahi. Hiche a chu tuni a hi dinmun hahsatah a idin lai, lungdon lungkham a ium lai jing a jong hi kipah tah a iti um thei ding ham ti hi thuguh hi kijil u angai nai. Ken jong kangaito in Pakai, hitobang thu le la, thusoh, kah le maona, lhilonna, genthei hahsatna thusoh niseh a kijal a hi iti kipah tah a hinkho kaman thei diu ham kati nai. Chuphat na chun Pathen in avel in sim kit in. Chun kasim kit in ahile, nangho Pakai a kipah thanom jingin umun ti chu kahin hedoh tan ahi. Adih e, thilsoh jeh a ikipah ding ahipon, thu le la ho jeh a ikipah ding ahipon, nei le lam jeh a ikipah ding ahipon, dinmun aphat jeh le nop jeh a ikipah ding ahipon, Pakai a kipah thanop ding hi ahi. Ibola Pakai a ikipah thanop diu ham? Ajeh chu Pakai chu eihuhhingpa ahin, eichingpa ahi, ipa ahi. Ipan ikhankho ding chu agel nai. Hijeh a chu eiho ama a ikipah diu hi ahi. Taona thanom tah a iman jom jing diu. Kipah tah a taona iman diu. Chuteng le kipah tah a Pathen ihou diu, Pathen ivahchoi diu. Chuteng le kipah tah a Bible isim uva, kipah tah a Pathen thu ingai uva, kipah tah a houin ikai uva, insung jeng a jong kipah tah a Pathen ilhai jing diu hi ahi. Chule le relief camp a um ho jeng in jong, genthei hahsa, mi genthei ho vetkolna mun a um ho jeng in jong, kipah tah a Pathen ilhai uva, Pathen ivahchoi diu hi ahi. Nikhat ni chun relief camp a um tehse khat hin kipah tah in baiya amun in Pathen vahchoina la asan ahi. Chuchu kamu phat na chun ken jong kalungthim in kangaito, O Pakai, nangma nei mite vang hi o, relief camp a um jongle kipah tah a nangma vahchoi thei u ahi, tin kei jong chu kakilhem lungmong in ahi. Hichun kasopi deitah te ho, dinmun thusoh lasoh ho ijan in se hen lang, ijan in genthei thoh jongleu hen, kipah tah a Pathen ivahchoi uva, Pakai a ikipah thanop jing diu ahi. Chutile aman ibol theilou jouseu chu eibolpeh diu hi ahi. Eiho natoh ding chu Pakai a kipah thanom tah a um ding, kipah thanom tah a Pathen koma taona man ding, Pathen vahchoi ding, Pathen lekhabu theng sim ding, Pathen natoh jing ding, hiche ho hi Pathen houkhom jing ding kipah thanom tah a. Hiteng chule itoh theilou jouseu aman eitohpeh diu hi ahi. Pakai hatchungnung chu eiho dinga ipau ahi, eihuhhingpau ahi, eisempau ahi. Aman ikhankho diu eigelpeh nauvin ahi. Tunia houlimna nangai ho jouse naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh hen.